Innocent Mũsumbĩ wa Kĩmanthi, kwakwa nĩ vaa Masii, Mwala constituency, katika kaunti itũ ya Masakũ, na ndi mũeni vaa kĩsesenĩ kĩĩ, nũkĩte vaa mũno nũndũ wa kũchanganua maũndũ ma politics na pia kũneenany'a ũvoo wa development yitũ. Yeah. Nĩ karibu ĩngĩ. Asante. Tũneenanĩsye ĩũlũ wa serikali sya mũtioko. Nĩ myaka yu 13 nĩyavikie, navikĩte mwei wa katatũ. Twenda tũneenanĩsye tũmanye so far so good maũndũ mailyĩ ata kuma 2013 kũvikĩa oyu serikali sya mũtiũko syo nĩsitethetye mwene nthĩ. Thank you. Issue ya devolution nĩ kĩndũ kĩnene mũno vaa Kenya. Na nĩ kana mũsyaĩĩsya witũ aelewe yo devolution yumĩte va, nũseo tũka understand from the historical perspective. Ĩla Kenya yoosie wĩyathi, twaĩ na kĩndũ kyeetawa majimbo. Ũkesa ĩthĩa ve area, vaĩ syama ilĩ sya kĩsiasa, KANU na KADU. KANU nĩyo yasumbĩkĩte, na ũkesa ĩthĩa yo they concentrate katika ĩla tũmĩtaa the unitary system of government. Ũkesa ĩthĩa silikalĩ, ũthwii w'onthe wa silikalĩ, ũtongoi w'onthe nĩ centralized wĩ vandũ vamwe vaya Ilovi. Lakini nakyo kyama kya KADU kya insistia kana no mpaka kũketha na devolution, no mpaka nthĩ ĩketha yĩ devolved, ũkesa ĩthĩa malĩ nĩkwĩyĩaĩwa katika majimbo. Na yu kwaĩ na majimbo asu, vaĩ jimbo ya Pwani, vaĩ jimbo ya Eastern, vaĩ jimbo ya Nyanza, Northern na Western. Lakini twĩvika mwaka wa 1965, KANU na KADU sya merge, na syĩndũ isu sya majimbo syanangĩthw'a, na nthĩ yatw'ĩka the unitary state. Na yu from that period wesa ĩthĩa malĩ yonthe ĩconcentratĩtwe Ilovi. Na yu wesa ĩthĩa ketha twenda Ũkamba witũ ũdevelop, no twĩthĩiwe na kiongozi. Nĩvo vaumie syĩndũ iu sya kingpin. Wesa ĩthĩa no mpaka twĩthe na kingpin witũ vaa Ũkamba, ũla ũkaendaa kũneena na silikalĩ nĩ kana syĩndũ syũke kũũ. Nũlilikana ĩvinda yĩu twaĩ na Paul Ngei. Paul Ngei akũna twĩvika in the early 80s, President Moi oosa kĩvĩla, nake Mulu a rise, na wesa ĩthĩa yu nĩwe kingpin waku. So wesa ĩthĩa ũtongoi wa nthĩ, kũkusya development yũke vaa. Imagine, kwaka kĩlasi kya sukulu, kĩlasi. No wenda. No endi ũtulia ndu kwa president. So over time, Raila Amolo Odinga, you know, andũ ala mokitĩa the second liberation, wesa ĩthĩa measya andũ mayaĩle ĩtha maithi kũtulĩlya ndu silikalĩ nĩ kana meke maũndũ maĩle ĩtha mathĩyĩanĩa, mayĩka syĩndũ syoo at the very ground level. Ĩ, nĩw'o ĩndĩ yu tũnakũnie kĩu mpaka 2010, tweetha na katiba mpya. Nĩw'o katiba kau kaetie silikalĩ sya mũtiũko, devolution. Kwoou kĩĩ nĩyo the very best thing ĩla yaaĩkĩka katika nthĩ yitũ. Ũkesa ĩthĩa 15% ya the national wealth they devolviwa ĩkathi katika the mindo, katika counties. Nĩtwotheiwe na the 47 counties. Na ndisũngĩe kũlyo yaku kana how has it been? It is good. Nĩndonya kwasya kana it is the best thing that has ever happened katika nthĩ yitũ. Na nĩtwonete, ĩla devolution ĩnambĩĩie 2013, nĩtwonete yu ta Masakũ, before devolution, ndyaavw'ana ũndũ ĩvw'ana. The kind of big buildings tũkwona vaa, kambuni mbingĩ syũkĩte ikekĩwa vaa Masakũ, including even broadcasting houses, te ya Mũtongoi. It couldn't, ndyaĩĩtha vaa kũte na silikalĩ sya mũtiũko. Kwoou we can say that nĩtwonete ũseo mwingĩ wa mũtiũko. Na now there is a room for improvement. Nĩ kana wĩthe twendeea. Na nĩwĩsĩ ũseo wa the devolution yetete about public participation na involvement mbingĩ mũno ya andũ. Nũndũ before devolution, kũyaĩ the county assembly. Yani, kũyaĩ system yĩthĩwa ya county assembly ũkesa ĩthĩa ketha nĩ governor, budget yake the ambao debate katika parliament nĩ kana ma MCA mamũnenge mwanya. Kũyaĩ senate. Senate ũkesa ĩthĩa nĩ kũkunĩkĩla budgets isu sya magavana. Mo magavana mekĩte ata, ĩka legislate, ĩkaseũvya mĩao ya ũndũ counties syaĩle kũendeleelw'a. Na kwoou kyaete mindo msisimuko mwingĩ mũno. Na nĩkyo kĩtumi nye, Betty, ndiũtavĩsya vaa na nditavya ethukĩĩsya maitũ. Devolution nĩ kĩndũ kya maana mũno. Na nĩkyo kĩtumi nyie mwaka wa 2027 ngũũngama kĩvĩla kya senator. Nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩtwaendeea na kũũngamya maũndũ ma devolution. Nũndũ nĩwĩsĩ governor e vaa nĩwe executive, nĩwe ũkũ implement budgets ila ũnengiwe nĩ county assembly. Lakini navo no vethĩwe senator nake wĩ keen wa kũsisya ĩ mo maũndũ aa mekũnwa ata. Na pia kũthi vaya katika national government, ũkesa ĩthĩa nũkũseũvya mĩao ya kũensure kana devolution nĩ protected na budget nĩsyongelangwa. Ve ngalĩ nalikĩte mũthenya ũngĩ na wasethĩa ene nthĩ maina know-how ya wĩa wa senator, ya wĩa wa women rep, mayasya ona ivĩla imwe syĩle kwĩtha syĩvo. Nĩkwĩthĩwa isu nĩ myanya mbingĩ, na wale wĩa ũsu no ũthũkũmwe nĩ ngavana mũnini wake. Masya kĩvĩla kya women rep akakĩalĩte kwĩtha vo, kĩvĩla kya ũseneta kĩalĩte kwĩtha vo. Ũsu myanya ya create yo kwananga mbesa sya mwene nthĩ, lakini wasethĩa mo menena from nĩkwĩtha mathĩsĩ. Na nĩmakwenda ũvundĩw'a ĩũlũ wa ngava isu syonthe syĩvo. Isu tyo ũndũ wa devolution. Ene nthĩ asu wona maneena point kana ve ivĩla imwe syĩ nthĩnĩ wa devolution, syĩ nthĩnĩ wa serikali sya mũtiũko sitaĩle kwĩthawa vo. Yeah. Kwambĩlĩlya no nĩelesye vata wa ivĩla isu syĩ itatũ. Yu twambĩĩe na kĩvĩla kya woman representative. Kĩvĩla kya women representative kyookie nũndũ wa ĩla yĩtawa affirmative action. Vaa Kenya, katika katiba ku ka 2010 nĩtwavĩtũkĩthisye kana nĩvaĩle ĩtha vena ĩla gender parity. Ũkesa ĩthĩa at every given point, vena ĩla tũmĩtaa the two-third gender rule. Ũkesa ĩthĩa at least vena representation ya either gender. Ketha board twasye nĩ ya andũ atano, at least andũ elĩ katika board ĩsu nĩmaĩle ĩtha me either aũme kana aka. Wĩsethĩa ti kĩndũ kya kyaũ, ti kĩndũ kya gender ĩmwe. Kwoou kĩvĩla kyu kyookie nĩ kana wĩsethĩa aka nĩmanengwa at least some more representation. Nũndũ nĩwĩsĩ society yitũ nĩ ĩla yĩtawa patriarchal society. Ũkesa ĩthĩa aka mayaanengwa mwanya mwingĩ mũno, number one, wa kũmbany'a mbesa. Number two, nũndũ aka nĩwĩsĩ nomo ene mũsyĩ mena syana meũsũvĩa, mena asyai meũsũvĩa. Maithaa na mwanya mwingĩ wa kumaalũka mai makakũne maũndũ ma siasa. Again, issue, siasa sitũ again nĩsyĩthaa na some kind of violence. Ũkesa ĩthĩa aka they cannot be subjected to that. Kwoou wĩsa ĩthĩa ĩla kwambĩĩwa asakũanwa, aka maina asakũa kwa wingĩ. So kĩvĩla kya woman representative, na ethukĩĩsya maitũ emaĩlomanya, kyookie nĩ kana wĩsa ĩthĩa nĩkyongelanga representation ya gender ya aka katika parliament. Number two nĩ kĩvĩla kya governor. Governor no tũmwĩte nĩ ta we president wa county. Nũndũ governor wĩsa ĩthĩa, actually qualifications sya governor ta ila syĩthaa o syĩ sya president, governor kũsakũa. Na governor nĩwe wĩthaa athĩĩaĩa mali ĩla yetetwe katika county. Yu ta vaa kwitũ Machakos County, governor witũ ti Wavinya Ndeti. Wavinya Ndeti wĩa wake nĩ kũensure kana mbesa ila syaetwe vaa Machakos County, ila roles, nũndũ katika constitution yitũ, ve ila roles county government ĩnengetwe, nĩ kana wĩsa ĩthĩa nĩyo ĩkũimplement maũndũ ma health, maũndũ ma, you know, ECDs, maũndũ ma malelũ, maũndũ ma mindo issues sya land, land adjudication na registry na syĩndũ isu. Na maũndũ maingĩ ala governor wĩthaa akwete. Kwoou governor is, nĩ kwa kĩmombo twĩmwĩte nĩwe executive. Nũndũ nĩwe ũkaa akaseũvya cabinet yake, nĩ kana wĩsa ĩthĩa nũkũrun silikalĩ ya county. Nake senator ekĩĩtwe vau nũndũ wa oversight. The basic role ya senator nĩ kũensure kana katika bunge ya Senate, ũndũ ĩseũvĩtw'e, ĩseũvĩtw'e specifically nũndũ wa kũseũvya mĩao ĩla ĩkũgovern maũndũ ma county. Kũensure kana budget sya county nĩmo mekũapprove. After the division of revenue bill yavĩtũkĩthw'a katika National Assembly, yũkaa katika kyaũ? Katika Senate, nĩ kana Senate ya approve. Na senators again, Akenya nĩmanonie senators me involved mũno katika indo oversight pia ya maũndũ ma presidency na maũndũ ma deputy presidency. Nũndũ for any impeachment to happen, no mpaka kyaũ? Senate ya approve. So ivĩla ii syĩ itatũ nĩ very critical. And of course, kĩvĩla kya MCA. Nũndũ MCA nĩyo mindo methaa mailye katika county assembly. County assembly ĩsu nĩyo ĩdealĩaa na the nitty gritties sya county ĩsu. Kũ approve budgets, onamo kwĩka oversight ya issues sya vau katika county. Yeah, so mindo the 2010 constitution yaseũvisye ĩla tũmĩtaa the horizontal hierarchy ya leadership. Ũkethĩa, actually, basically, ona kwana na katiba ka 2010, vayaĩle ĩtha ve mũndũ ũvwaa ta mũnene kwongi. Nũndũ kĩla mũndũ nũnengetwe duties syake. But of course, nĩwĩsĩ Kenya twĩ vata na ũũ nĩ mũnene kwĩ ũya ũũ. Otherwise, that is the significance ya syĩndũ isu. Na ve vata ene nthĩ makamanyĩw'a. Ũkesa ĩthĩa nĩ mũthi kũmanyĩsya ene nthĩ vata wa seneta nĩ mwaũ, vata wa gavana nĩ mwaũ, nake MCA wĩa wake mwaũ, na vata wake mwaũ, women rep, na ũndũ angĩ methaa mayasya, ivĩla isu nĩ mbingĩ mũno. Ũkesa ĩthĩa mayũkwatya, lakini ala metwĩlwe nĩ kwatya, yu nĩmakwatya wĩa wa seneta. That's true. Nĩ mwaũ na wa gavana, nĩ mwaũ na wa women rep. Nĩ sector syĩva sibenefitĩte mũno nthĩnĩ wa serikali sya mũtiũko ĩtina wa devolution kũetwe? Nĩ sector syĩva ũkwona sibenefitĩte mũno nthĩnĩ wa counties? Okay, number one, nĩwĩsĩ county ĩla mbesa syatiũũka kũu, number one, kwĩthĩ yambaa kũspur ĩla private sector. Nũndũ kwĩ malelũ mekwakwa. Malelũ asu ĩsĩ meakwa no local contractors. Local contractors asu maĩvwa mbesa, they are going to spend on, me spend katika the local county. Kwoou ũyĩsethĩa biasala syambĩĩa kwongeleka. That's why 2013, ndyĩsĩ ĩvinda yu ĩtawa sukulu. Ala maĩkwe before 2013, nĩmesĩ Masakũ kaĩ kasoko kanini. But immediately after devolution, nĩtwĩkie town nene. Now you go down to even small markets. Kwa thea ta soko ta Masii. Soko ta Masii kana atwĩke ka village market. But right now it's a town, courtesy of devolution. Nũndũ vena spending ya mbesa. Number two, ve malelũ wesaa ĩthĩa nyie ndiatha, ve malelũ, ndyaĩ naona ĩtinga yĩũtema lelũ, my local lelũ ĩla wendete kwakwa. But today, nĩnonaa wĩ grade-wa nĩ the county government. So, wasisya o issue sya malelũ, a lot of sanity has been done there. Issue sya masivitalĩ, ona kau kwĩona o ma syĩndũ ila itialĩte, but we can see masivitalĩ nĩmaendee. Nũndũ, for example, kwakwa Masii, vanatwe a level 4 hospital nĩ the county government of Machakos. Tũnatwĩe twendaa ka dispensary. In that level 4 hospital, I'm sure there will be an ICU, there is a good maternity unit, there are equipment, ũkesethĩa andũ nĩkĩwa na MRI vau. So, wĩsethĩa syĩndũ siendee na kwĩka ata, kũetwe vakuvĩ na andũ. So many things. Soko sitũ inatwĩe syusĩe darkness. Ĩla county government syũkie nĩtwonie lighting yambĩĩa kwĩkwa. So, we can see a lot. Mataa tũnamona matwathi Ilovi, but now we can see mataa at our rural settings, courtesy ya devolution. Yeah. Na mũno mũno sektanĩ ya kĩsomo, ĩsethĩa syana nĩsyũkwata. Definitely, definitely. Indo ECD katika the nursery schools, syana sitũ nĩtwona iendee ona kwĩtha iisomethw'a. Nĩwĩsĩ tene wesaa ĩthĩa asyai nĩ tamo me kwandĩka alimũ. Alimũ, ĩĩ. Yeah, today we can see that the county government nĩyandĩkĩte alimũ, na andũ mekwĩvwa, na andũ mena dignity. Even there is a school food feeding program. Yu ta syana sya Masakũ inyusaa yĩia. Kweka ti devolution, that one would not be happening. Exactly. Nĩ mathĩna meva mekũmbĩlĩte service delivery nthĩnĩ wa silikalĩ sya county? Yeah, now that is where oversight comes in. Ũkesa ĩthĩa, nĩwĩsĩ mindo, kĩndũ kĩĩ kĩtawa corruption katika Kenya, nĩkyeye entrenchĩie mũno. Na laxity, na andũ ũkesa ĩthĩa mũndũ nũũ nũnengetwe wĩa, lakini ndeũkũna wĩa ũsu ũndũ vaĩlĩte. Kwoou nĩkyo kĩtumi vaĩle ĩtha na oversight. Ũkesa ĩthĩa human being yaĩle ĩkala saa syonthe ĩkeepĩtwe on its toes. Ũkesa ĩthĩa mũndũ nĩwĩsĩ nũmulĩkĩtwe. Nũndũ waekala ũu, you will start doing things itaĩlĩte. Kwoou, kĩndũ kĩmwe kĩla kĩũtulya devolution nĩ issues sya corruption. So if corruption can be dealt with, ũkesa ĩthĩa mbesa ila syooka katika county government syĩlika katika the specific duty ĩla yũkĩte, wĩsa ĩthĩa syĩndũ sitũ nĩsiendee na ũseũva. Number two, nĩnĩsĩ nĩkwĩthĩtwe na issues sya challenges sya disbursement ya funds kuma kwa national government yoka katika county government. Again, that is where now the Senate comes in. Nũndũ yu mwatũma senator ũkomete, ũkesa ĩthĩa ndeũpushie syĩndũ paya katika Senate, ũkesa ĩthĩa silikalĩ ĩla nene nĩyaathũkĩa mbesa syũke vaya katika county government. Na yu ũkethĩa kwĩna issues sya athũkũmi maitũ meũselew'a mĩsaala, development budget, syĩndũ iyĩkwa in time. Na wĩsa ĩthĩa yu to blame governor for no apparent reason, yet mbesa nĩsyo ũtanengetwe. Again, service delivery, andũ maitũ, the HR policy ya county governments nĩkwĩ need kũtighteniwa. Nũndũ most of the time wĩthi katika ovisi wa county government, ũkethĩa andũ me, Yani, a lot of laxity. So, nĩtũ need kwona andũ makasĩtwe nĩ kana mathũkũme mwananchi. Nũndũ vai vata wa nĩthi ovisinĩ, nauma kwakwa in the very rural area, you know, nĩ mũndũ ũstrugglĩte na kũĩva tikiti kuma Masii oke Masakũ, na ũyĩsa ĩthĩa kũhudumiwa kwake kwĩna thĩna. So if we can check on those things, the devolution sector will be the best. Yeah. Andũ aingĩ methĩĩtwe me complain ĩũlũ wa corruption sana mũno, na ti silikalĩnĩ sya kaunti sisyoka, nginya silikalĩnĩ nene kana silikalĩnĩ ya katĩ. Thĩna ũũ ũyona ũkathela? Yeah, let me tell you, issue ya corruption nĩ very well entrenched, but it is not new in Kenya. Ona nthĩ ila syaendeeie ta America, America nũlilikana in the 80s and early 90s kwaĩ ma cartels zineetawa Al Capone. Lakini silikalĩ ya America, they sat down na silikalĩ ingĩ all over Singapore kũla President Ruto akũtwĩa tũthi. Singapore President Lee Kuan Yew ayambĩĩa nthĩ ĩsu, he made sure that corruption will not be tolerated. Nĩ ũwesethĩa even minister wake, ve minister wake ũmwe wa accused of corruption. Na ooka Bendo, nũndũ nĩ mũnyanyae, ooka ũmwe wĩsĩ Lee Kuan Yew nĩ accused wa mwĩai, yu kamba ũmina mathĩna maku, na wakĩlĩwa wĩũka twonane. Mũndũ ũsu aendie athi kwĩyita. Because nĩwaona mũndũ ũla ũkwonaa nũtonya ũmũtethya, amwĩa, "Thi ũkekĩlĩe." So, corruption vaa Kenya ĩtonya ũkĩlĩwa right from the beginning. If President Ruto, there is anything good can do to this country, nĩ kũ eradicate corruption. Nũndũ twaĩle kwambĩĩa na vala wĩ. Tũkwona ĩ, for example, ala andũ manoyĩte mauta, manaĩ na scandal sya mauta. Tũkĩtiona matwawa kotinĩ, lakini tũkĩtiona ma resign na matwĩka nĩmeũthi kotinĩ, lakini we don't know what has happened. Yeah. Because you corruption yĩ entrench yau. Nũndũ Mũkenya wa kawaida kana mũndũ ũngĩ ũkwenda ĩka corruption yasya, "Ĩ, mbona aya nĩmanoyie, na vayĩ ũndũ maneekwa kũu, nakwa no nĩũye." So we need to start, the whip should be cracked from the very top. President Ruto asye, "There is zero tolerance to corruption." Ketha nĩ vaa Masakũ, nake governor ayambĩĩa from the top. Governor Wavinya Ndeti a crack from her own office asye, "Paa ndienda corruption." Na tũyona andũ, twena balls i roll. Nĩenda kũtavya ũkesa ona mũndũ ũmwe a big wig yooswa na yapingĩwa na syĩndũ syake syĩ taifishwa nũndũ nĩũyĩte, wona andũ makavalainĩ. Yeah. Given an opportunity, nĩ strategies syĩva, nĩngĩ ndasoketye senator 2027? Yes. Kethĩwa ũkasakũwa, nĩ strategies syĩva ũtonya kwĩkĩa kũtetheesya kũkitana na ũlũsani? Exactly. Yeah, nĩwĩsĩ mindo, my plan is not kwĩtha nĩ mũndũ wĩana ta combative, mũndũ ũkĩte kũkitana na governor, mũndũ ũkĩte kũkitana na silikalĩ ĩla yĩvo. You need to bring about, you know, a unison, a collaborative approach. Ũkesa ĩthĩa ĩ, nĩngũka wĩkale nthĩ na governor, ũmũkũlye ĩ, governor, yo mũvango ũla wĩ naw'o wa county ĩĩ nĩ mwaũ? Na nũndũ nĩ documents katika public domain, ũka understand. Budget ya malelũ nĩ ĩno, budget ya education nĩ ĩno, mbesa ila ivangĩtwe ũnenganwe bursaries nĩ ĩno, mbesa ila ivangĩtwe twawa katika masivitalĩ nĩ ĩno. And after I understand that, now I will be able to check kĩ governor ĩla twekalile nthĩ wambĩie, 100 million itargetĩtwe kũthi katika sivitalĩ. Has this been done? Ũkĩsethĩa nĩwatĩĩe the government protocols, nĩwatĩĩe implementation ya syĩndũ isu. Lakini yu, the senators that we have, wĩsaa ĩthĩa mũndũ ndena focus yaĩ. Nũndũ ketha nĩ senator wa Machakos, you should be domiciled in Machakos. U understand syĩndũ ila governor wendee na kuimplement Masakũ, na siendee ata. Na vana wona ũivĩtya, before you become combative, before you become combative, mũyamba discuss, governor, 100 million ĩyo yeekewa vaa, na nĩona what I can see on the ground is only 60 million. What is happening? Na pia, as a senator, you should be a very ground person. Ũkethĩa namo ananchi no ma engage. Nũndũ senator wĩna time sya kuengage wananchi, ũkaimasinga, ũkathi ata, ũkekalania na wananchi, ũka understand ye, yo mavata menyu nĩ mau, nĩ kana ũkoka discuss na kyaũ, ũkoka discuss na silikali ĩla yĩvo. Number two, senator nĩ mũndũ very critical at the national level. Nĩ mũndũ, actually, mũndũ ũla waĩle thaa ĩkũna siasa nĩ senator. Nũndũ role yake nĩ kũlegislate. Ũkaete mĩao. Yu ũmũnthĩ, ndo mbesa ila syũka kũu, it's around 15%. But the target is to bring it to almost 45%. So as a senator, nĩ kũthi katika bunge na kũteta wĩsa ĩthĩa mindo percentage ĩsu nĩyongelwa, nĩ kana mbesa isu syũke vaa. Nũndũ the question would be, if 15% nĩyo yũkaa katika county governments, 85% ĩtialĩtwe vaya katika national government. Ndwona vena disparity. Vionania ĩ national government nĩthĩyũmbĩĩe mbesa mbingĩ, mbesa syaĩle ĩtha syĩva, syĩva. Syĩ county. Ve syĩndũ ingĩ wasoma constitution ya 2010, vaĩ schedule ĩla yonanasya transition ya roles, ũndũ syuma katika national government, syũke katika county government. Na ve roles imwe itaaĩsa kũdevolvewa. So as a senator, it is my job kũteta nĩ kana roles isu syũke. Issue ta sya agriculture. Agriculture should be solely with the county government. Lakini nĩwonaa issue ta sya fertilizer. Syumaa kũya ĩũlũ. Syumaa kũya ĩũlũ. Isu nĩ syĩndũ syaĩle ĩtha syĩ vaa Masaku. Ũkesa ĩthĩa at any given point, governor nũnenganĩte mindo agenda ya fertilizer na volume ya fertilizer ĩla yaĩle ĩtha yĩ vaa Masaku yĩana ũndũ ũna. Kĩndũ kĩngĩ kya katatũ, na nĩ role Akenya maĩle ũmanya kana yaĩle ĩtha yĩ na governor, yaĩle ĩtha yĩ decidiwa katika county governments, nĩ issue ya malelũ. We should have already abolished after 2010, twaĩle twa abolishie KeNHA, KeRRA, ũkethĩa maybe ĩta twatialya o KURA yĩ yoka. Actually, twaĩle twa abolishie KURA na KeRRA tũkatia KeNHA, nũndũ KeNHA nĩyo ĩkũdeal na the, you know, trans-county trunk roads. Nĩ kana malelũ asu budget yamo yĩthe yĩ na governor vaa. Kĩndũ kĩngĩ, Betty, na people should understand this. Maũndũ ma bursaries, issue ya education, it should be, okay, education partly they katika national government. Lakini nĩwona mara president ena bursary, governor ena bursary, MP ena bursary. If those things ni consolidatiwa, na nũndũ governor nĩwe wĩna machinery na staff, mindo syĩna technocracy mbingĩ, yaĩle kwĩtwa ũkesethĩa syĩndũ isu syĩ managewa at the county level. Exactly. So as a senator, isu nĩsyo syĩndũ ila waĩle ĩtha ũitetea nĩ kana syĩtwe katika county government. Yep. Silikalĩ sya kaunti, nthĩnĩ wa koti ũla syosanasya, wona syĩ financially stable, kũĩkĩĩthya nĩsyathũkũma ũndũ vaĩlĩte, nĩsyathũkũma mwene nthĩ wa kaunti ĩsu kwĩanana na koti ũla mosanasya. Yeah, ti ĩla yĩtawa own source revenue. Twasye a lot is happening, a lot is happening, lakini o kwĩanana na kũsisya kwakwa kwĩna a lot of loopholes. Ve mbesa mbingĩ syaĩle ĩtha sivikaa katika county government, ũkesethĩa nĩsyatetheesya silikalĩ. Wĩsĩ ti ũseo saa syonthe county government ũkesethĩa they depend on ila mbesa syuma katika the consolidated account. No ũseo o tũketha twĩ creative, tũketha twĩ quite transformative, ũkesethĩa nĩtũũseũvya mbesa sitũ at the local level, na mbesa isu nasyo syonthe twĩ ensure vaina corruption, na kũ ensure kana vaina corruption mbesa isu syae, we should ensure that nĩ digitized. Ũkethĩa ketha nĩ vaya parking and a lot is happening, it's true, nĩwona syĩ digital, lakini ve ingĩ ũwona o ikwaa. Ketha nĩ kũya Kwale kũkolanywa mbesa, make sure that the county government officials me kũu mena very digitalized technology. Wĩsethĩa mbesa isu siũnenganwe cash, syĩlika katika mitandao. Kĩndũ kĩla kĩngĩ nĩ kana we need to be creative. Ũmũnthĩ Masaku twĩna the People's Park. Ũmũnthĩ Masaku twĩna this Machakos Stadium. Iyaĩle ĩtha syĩndũ isu syĩ so free, nũndũ twetha tũsyathũkĩĩte syĩ free yu, ikamanejeawa na kyaũ. I wish that keka nĩ senator ũmũnthĩ, I would discuss with the county government. Nĩ discuss na governor Wavinya tũkasya ĩ, no tũcharge ona kethĩa silingi 10 kana silingi 20, mũndũ ailika vaya People's Park, akaĩva, nĩ kana wĩsethĩa mbesa isu isyo syatetheesya kwĩka ata, kũseũvya park ĩsu. Wĩsethĩa ti mbesa syuma vandũ vangĩ syaĩle ĩtha iĩ vandũ kana iĩka development syothi ũseũvya vu, vu twĩseũvya na the own source revenue ĩla ĩkuma vu. So it's a matter of having a discussion. Wĩsĩ ĩla andũ maete mĩtwe vamwe, ũkethĩa mayũkitana, they are working together, nĩmakamea up na sizable ideas. Yeah. Mawĩa nĩmaingĩvĩte nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti kuma devolution yooka. Definitely. Ĩĩ. Of course. Wasisya kuma 2013 mpaka ũmũnthĩ, the people ala meũthũkũma katika county government, amwe na andũ mataĩ wĩanĩ. Actually, so many graduates maikilio mamina sukulu makaabsorbiwa katika county government. So, nĩyandĩkĩte andũ, nĩ provided a lot of employment. Na number two, we should also check, look at county government ta creator wa employment, not only in the public service, lakini katika private sector. Nũndũ if county government would be quite creative. Tũkaseũvya special economic zones sya kũensure ĩ, ve economic zone tũseũvĩtye, ketha nĩ investor ũkwenda kũka kwĩkĩa wĩa vaa Masaku, nĩtũũmũnenga incentives sya ketha kwa mwaka mindo factory ĩsu yaĩva 100,000, tũkamwĩa ĩ, for the first 5 years, tũikwĩvĩthw'a half. Ũkaĩvaa levies sya 50,000 vandũ va 100,000. Nĩwĩsĩ mũndũ ũsu wekĩa wĩa vaa, na ĩwaandĩka syana sitũ. So that is how we can create employment in our county. Ve na gaps kana maanya mevo nthĩnĩ wa, katĩ wa national government na county government? Essentially, nĩwĩsĩ there is, ve sheria na ve ĩla forum yĩtawa IDEC, ĩla ĩseũvĩtw'e ya kwĩtha ve na interdependence ya between the national and the county government. Nĩ silikalĩ syaĩle ĩtha iithũkũma ana kwa ana, ũkethĩa they are collaborative. Lakini saa ingĩ nĩwĩsĩ nũndũ wa siasa, nĩvokaa ũkethĩa yu governor, twasye for example, governor wa vaa Masaku asakuĩtwe na Wiper, president nĩ wa UDA. So wĩsethĩa pena that kind of, you know, rift between the two of them. But essentially, maĩle kũthũkũma yĩmwe. Nũndũ governor ve syĩndũ ũtonya ũtavya president akamwĩa ĩ, president, Masaku kwakwa, nĩenda twĩkona, nona, nona. For example, ũmũnthĩ nĩwona umĩte Ilovi wĩvika vaa junction ya Chumvi, ũndũ vena jam yingĩvĩte. So if we could have that collaboration between President Ruto na Governor Wavinya, no vamanthe a stop gap measure. Nũndũ vau andũ meselewa vu masaa maingĩ mũno. Na wĩsĩ ĩla wongama katika jam, nĩwaasya mbesa. Nũndũ waasya masaa, watũmĩa mauta, ona it is unhealthy kũtinda vu lelũnĩ. So those are the issues where people can collaborate. Na wĩsethĩa vena good relations katika the county and the national government. Yeah. Nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti kana sya mũtiũko, ma MCA nĩmethĩĩtwe maisyaĩĩsya magavana, nĩmethĩĩtwe maika oversight nesa ũndũ vailĩte, kana wona aingĩ moo ta mekĩiwe mũvuko? Well, eka nasye, nĩmatatĩte, nĩmakũnĩte o kĩla matonya ũkũna, lakini vena room to improve. Vena maũndũ maingĩ mũno maĩlĩte kwĩka ũkesa ĩthĩa nĩmatethya wananchi. Na nye kaingĩ I normally differ with MCAs, nũndũ o twakomanĩa kũya syathĩnĩ. Ũkethĩa MCA akwetye asya, "Ngavana ũla twĩ nake ndathũkũmĩte, ngavana ona ndanengaa nyamatinga, ndeka ata." Na yu nĩmatavasya o kĩndũ kĩmwe. You do not have to come vaa mathikonĩ, ũkaa ũtũtavya ũvoo wa ngavana. No wĩna county assembly. Andũ aa maũsakũie nĩ kana ũkamatetee katika county assembly. Ndeto isu ũũneena vaa, thi ũneene katika county assembly. No imantha governor, wĩna namba yake ya simũ, nĩwĩsĩ ovisi kwake. Go sit down with her, mũvange. Lakini that kind of political expediency ya andũ kũkita ũkaua mbu mathikonĩ kwoye andũ, aikwĩkĩtwe kwekiwe nao, wĩna forum nzeo katika county assembly. Go talk about those things there. So, ma MCA a lot, vena space nene mũno maĩle ũthũkũma. Na ma MCA nĩ maĩle ũmanya nũndũ ve kĩndũ kĩmwe ngwona na ma MCA ũkethĩa mavw'ana ũu ta tũthesi twa governor kana tũthesi twa MP. Ma MCA nĩ maĩle kũ understand kana na andũ masakũĩtwe, na na atongoi mekwetwe na andũ. So let them present themselves as leaders. Na mayekekala ta andũ meteelete manengwe mbesa nĩ kana mekona maĩle kũthũkũma, nũndũ nĩmasakũiwe na mena mũsala. So you don't need to be given handouts by the governor kana mũndũ ũngĩ nĩ kana wĩthe ũtonya kũ articulate agenda ya andũ. Yeah. Nĩ mawalyũku meva maĩlĩte kwĩkĩwa nũndũ wasya vena room ya improvement? Nĩ mawalyũku meva maĩlĩte kwĩkĩwa nĩ kana devolution ũkesethĩa nĩ yaĩla myaka yũkĩte? Yeah. Nĩwĩsĩ for any government kũendeea na mbee, vaĩle ĩtha ve syĩndũ ilĩ kana itatũ. Number one, vaĩle ĩtha vena issue ya meritocracy. Meritocracy nĩ ĩla ũkesa ĩthĩa ketha nĩ mũndũ ũkũnengwa wĩa. Twasye governor nĩwasakũa, ena list yake ya andũ ala ũkũseũvya ũkũandĩka katika cabinet yake, chief officers, ma director. Andũ nĩmaandĩkwe on the account of meritocracy. Kĩndũ mũndũ kĩla wĩsĩ, masomo ala ũsomete. Nũndũ andũ amwe wĩthĩa me katika ovisi wa county government. Nĩwaĩsĩ mũndũ ũũ wĩoo anengetwe nũndũ wa kyaũ? Maybe anengetwe nũndũ nĩwasiasĩie governor kana kyaũ. But we need to come out of that. Wĩsĩthĩa mũndũ eandĩkĩwa ability yake. Na ona you can't blame the governor for that. Nũndũ governor we ndanenganae masyĩtwa make makatwawa katika county assembly nĩ kana maina kavetewe. Lakini yu ma MCA asu, I have realized, ayu Ketha nĩna appointiwa ũmũnthĩ, nĩvaumw'a communique kuma kwa governor that nĩnapendekezwa kwĩtha nĩ minister wa agriculture. Yu nĩambĩĩe ũmanthana na MCA kĩla ũmwe nĩmũnengete 10,000, 10,000 nĩ kana nathi katika committee o nĩvetwe. No ndonya etha nĩ mũndũ wona ũtena idea ya ũndũ agriculture. So that is one of the things that we need to improve. Number two, issues sya oversight. And that is where now the Senate comes in. Na nĩvo wananchi maĩle kũtetheesya mũno. Ĩla twathi kulanĩ, tũsakũe mũndũ wĩna capacity ũtonya kũteta. Nũndũ by all standards, nĩtwatheeisye kĩvĩla kya Senate, ũkesethĩa twĩsakũa ĩ andũ matatonya. So it is good for our voters. Na nĩ hope ethukĩĩsya maitũ matwĩthukĩĩsye, tũsakũe andũ matonya ku oversight government, andũ matonya ku collaborate na county government ĩla yĩvo, andũ matonya ũthi katika Senate makateta kũu kũkongelwa mbesa na syĩndũ ila sya budgets sya governor ita articulated nesa. Wĩteta kuma kũya Ilovi nĩ kana itheew'e va. Number three, the issue ya pe ngewa wĩkũtinda on the ground, vakatwĩka naĩ MCA eteta, nũndũ nyie ndiĩw'anaa na governor, kwakwa ti vathũkũme. We need to grow beyond that. Nũndũ nĩwĩsĩ governor aisakũa, ndaasakũa, ketha nĩ ta ward yakwa ya Masii na vaa Machakos Central. Governor nĩwĩsĩ nĩwũka, nĩwookie vaa direct, eetie andũ kula mamũsakũa. So, ona don't need MCA, maemanĩtwe me ndũũ, nĩwaĩle kũthũkũma areas. So, we need that kind of inclusivity. Wĩsethĩa vandũ vonthe nĩvathũkũma, nĩ kana andũ mew'e mũyo wa devolution. Yeah. Na ene nthĩ matonya ũtetheesya ata kwĩkĩĩthya nĩmatetheesya silikalĩ sya kaũntĩ kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte? Ene nthĩ. Yeah. Kĩndũ kĩmwe kĩla kĩnene kya county government na devolution nĩ ĩla doctrine yĩtawa public participation. Vau nĩvo mwene nthĩ ũkomanaa na the executive. Akakomana even with the governor, akasya, ĩ, ketha nĩ vaa Masakũ, thĩna witũ nĩ kĩw'ũ. Takeka nĩtũseũvĩw'a ndovoi ya vana, takeka silanga ya vana nĩevukũwa, takeka pipes nĩsyumw'a kĩĩmanĩ ikatheea vana. Ũkesethĩa ananchi, they are part and the process ya development. Lakini nĩtwonete public participation na maitwaĩĩsya ĩ thĩna wĩ manengane mavata moo, nĩmethukĩĩaw'a na nĩmekawa. Exactly. That is where now the thing, kĩndũ kĩla ngũũtavya kya ma oversight, kya ma MCA na Senate. Yu ma MCA, nũĩsĩ ĩla kweka, maithaa katika public participation isu. Ketha nĩ MCA wa vaa Machakos Central, nĩwĩsĩ maũndũ ala manenganwe na andũ aa. Yu nĩwofeilĩte. I am telling you, nũndũ nũĩsĩ twĩna tabia ya kũlimbikizia either president, tũkamũlimbikizia makosa onthe, kana governor akalimbikiziwa makosa onthe. Yu pena MCA, ketha nĩ MCA wa Machakos Central, maũndũ ala manenganiwe nĩ ene nthĩ katika public participation. You should ensure wathi katika county assembly, nĩwaweta, kwakwa vanavĩtũkĩthiw'e kĩna na kĩna na kĩna, budget ii nĩtũvĩtũkĩthye nĩ kana wĩsethĩa nĩsyeekĩka. Nakwa ta senator, nĩ vaya katika Senate, nĩ ngũsisya document ĩsu, I don't know what is, is it county annual plan? Nĩyo product ya public participation. Ũyĩsethĩa nakwa nĩna that document. Nĩngũteta ngakũlya ĩ, pana Kangundo West, Kangundo East, nĩvavĩtũkĩthiw'e project ina, na project ĩĩ ndĩaaĩsa ĩkwa governor, nĩ kyaũ kĩla kĩĩ kĩtumĩte kĩtekĩka? So these are the things we need to push. Nĩ kana wĩsethĩa, nũndũ, you know, governor no mũndũ, cabinet yake nĩ mũndũ. So, nĩ ũkakona ĩ o priorities ingĩ aendee, lakini aisukumwa, ayĩwa, lilikana, nĩtwaendie Masii, lilikana, nĩtwaendie Mũthetheni, na ene nthĩ matwĩa meenda kĩna. So, kindly let us implement this. Yeah. Apart from devolution, tũke maũndũnĩ makonetye mauta, o vaini nũndũ vetw'ĩkana kana silikalĩ nĩtheetie mauta mena sulfur ĩũlũ, na nĩ mũisyo kwa ene nthĩ. Twasya mũno ta vaa sokonĩ wa Masakũ vaa tipo town center. Yes. Vena ngalĩ mbingĩ, vena syũki ingĩ yĩkumwa nĩ ngalĩ isu, na ene nthĩ me mũisyonĩ, makũnĩwe nĩ maũwau ma mathĩna ma kũveva. Ũtonya kwasya silikalĩ wona yĩkĩte nesa kũete mauta. Andũ mo metete iye masya, metie nĩ kwĩtha kwĩna ũnyivu wa mauta, tũkĩto cooperate. Exactly. Twamba ũtũmĩa mauta asu. Nĩ ũseo silikalĩ ĩkete mauta matavikĩie kĩwango. Okay, maybe the question would be, ko kĩla kĩsio nĩ mauta maketha matevo. But ndiũsũngĩa nenda ũkwĩa issue ya mauta nĩ kĩndũ very sensitive, nĩ kĩndũ very sensitive mũno. Na kuma ĩla kaũ wa vaya Iran na Israel na America na closure ya choke point ĩsu yĩtawa Strait of Hormuz, nĩtwonie thĩna mũno wa mauta. Na mauta nĩ kĩndũ kĩtonya kũete thĩna mwingĩ mũno katika nthĩ. Nĩona protests itaũngamĩka vaa katika nthĩ nũndũ wa shortage ya mauta. Actually, there are so many revolutions. Revolution ta ya Tunisia yakoseiwe nĩ ũnyivu wa mauta. So every government yĩthaa they very cautious on issue ya mauta. Na yu, what happened? Nũndũ nĩ sulfur content o yathũkĩiwe yoka thĩ yũlangũ. Na of course, nĩtwĩsĩ sulfur content, it is harmful to our health and also to nĩ catalyst ya maũndũ ma climate change. Nĩyanangĩthasya ĩla yĩtawa the ozone layer. Kwoou yu it is not a very good thing, lakini nĩtũnoonie o maatĩĩa process. Tũnoona the cabinet secretary athi kwa KEBS, a propose twĩthe na parameters sya kũtheesya this quality yũke this level as a stopgap measure, nĩ kana twĩkethe na kyaũ, twĩkethe na shortage ya mauta. So it is, you know, it is neither here nor there. Yu ndũmanya we blame ũũ nũndũ ĩ, ta keka mai naete, vetha vena thĩna. Maete vena thĩna. So we need only to be patient with each other, na twĩtĩkĩla kana nĩ thĩna wũkie, na twĩ hope kana nĩ kĩndũ kĩũthela mĩtũkĩ, na twĩsyoka katika standards ila tũtwĩe nasyo. Yes. Ũtamba kwĩyũmĩanĩsya na ĩvinda ũndũ yĩilye. Nũndũ we do not have a choice. Yu na twĩ produce ya mauta maitũ. Nĩkyo kĩtumi wonie president ĩla Tanzania yasya ĩ, twĩ need kwĩyũngamya ithyĩ ene. Na nũndũ ve mũtambo wa mauta ũla wumĩte Uganda ũkĩte mpaka Tanga. Nũndũ nĩwĩsĩ mindo Uganda nĩmanakwatie mauta mekwĩnza. Nũndũ vaa Turkana naitũ twĩna mauta na nĩmeambĩĩa kwĩnzwa. Nũndũ nayo Southern Sudan ndĩna mauta na nĩmekwĩnzwa. Twĩ channel asu onthe katika Tanga refinery. Nĩ kana mindo mauta asu maseũvĩw'a vau, wĩsethĩa vena ĩla yĩtawa economies of scales. Wĩsethĩa mauta asu maseũvw'a vu, we can now seũvya products, petroleum products ila syũka kwĩka ata, kũtũtethya va. So wĩsethĩa twĩkĩte all our reliance on vaya Middle East. Twana mauta maitũ tũseũvĩsya va. Yeah. Na sethĩa ene nthĩ ĩngĩ mekũlya, what happened to Kipevu Oil Refinery? Okay, Kipevu Oil Refinery yavingiwe sometimes in 2008. Actually, ĩvinda ya Kibaki nĩwe yavingiwe. Na yavingiwe nũndũ yeethĩiwe ĩtena kyaũ, ĩtena ĩla yĩtawa economic viability. And Kenyans should understand this. Nũsĩ saa ingĩ ateti ma opposition meneena syĩndũ ũkethĩa mekĩta kũkĩlya emotions sya Kenyans, lakini mayũtavya andũ ũw'o. The truth of the matter nĩ kana Kipevu Oil Refinery yabecomeie economically unviable. Nũndũ mauta ala mekũtwawa au makarifainiwe, they are not enough to serve us. So wĩsethĩa bado no tũ import ii angĩ. Lakini yu, the Tanga refinery will bring about collectivity. Mauta ala me Uganda, mauta ala me Southern Sudan, mauta ala me vaa kwitũ Turkana. Na nĩwĩsĩ kuma Tanga ti vaasa. Actually, kuma mũvakanĩ, kuma Mombasa kũi Tanga, it's only 190 kilometers. That is less than 2 hours. Na kũseũvya mũtambo, mindo pipeline, kuma Mombasa kũi Tanga, it is very easy. So, wĩsethĩa twĩna economies of scale, the cost of production is low, na twĩna volumes sya kũmove within the region. Na nũnoonie Aliko Dangote ayũka vaa. Kũya kwake Nigeria, nũseũvĩtye refinery ĩkumya, I think, 600,000 barrels kĩla mũthenya. And that is what we also need in East Africa. Nĩ kana wĩsethĩa nĩ twa combine ũthwii witũ. Ũtona masaa maendete ndĩsĩ twĩminũkĩlya, ũtona kwĩa mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV ata ĩũlũ wa devolution. Nĩwĩsĩ ve angĩ maendee ũpinga devolution, menda ũtũtũnga ĩvinda ĩla yaĩ ya tene, na ve angĩ maendee kũmĩ embrace, ũtonya ũtavya mũsyaĩĩsya ata? Kyakwa kĩla ndonya ũtavya mũsyaĩĩsya nĩ kana kĩndũ kĩla kĩkĩ kĩseo vyũ na kĩtonya kũtethya Akenya nĩ devolution. Nũndũ devolution, twĩ na silikalĩ ii sya mũtuũko, ona ndĩũtegemea, ona ndĩũ depend, ona we shouldn't even worry mũndũ ũla wĩ president nĩ kabila yaku kana ti kabila yaku, nĩ mwĩsene kana mũthĩsene, nũndũ ũthwii wĩ naw'o vaa. Ũthwii wĩ naw'o, nũndũ it is easier to see a governor than a president. Nũkwatya? So, twĩ need kũ support devolution na twĩmĩ enhance through pillars isu naũtavya. Ve pillar ya executive. Ketha nĩ governor, akũne wĩa wake, mbesa ila ũnengetwe, aithũkũmĩthye ũndũ syaĩlĩte. Ketha nĩ senate, nũndũ ĩsu nĩyo the legislative arm ya the county government pamoja na the county assembly. Nĩvo nake twaĩle etha na senator ũkũtetea maũndũ, wĩna a collaborative agenda, ena ũ governor, ũkesethĩa syĩndũ isu nĩsyakĩka ũndũ vaĩlĩte. Kĩla kĩngĩ nĩ vena county attorney, ve mũndũ ũla wa maũndũ ma sheria, ũkesethĩa nĩtwĩsĩ, ketha county government yĩaka sivitalĩ vana, ketha county government yĩnza mindo, yĩnza ndovoi kana silanga vandũ vana, vena issue ila legal syaĩlĩte. Nũndũ kũndũ kũmwe wĩthi ũkethĩa ĩ, silanga wenziwe kwa mindo kĩthekanĩ fulani, mwene wa kĩtheka kĩu asya, "Ndyaanengwa mbesa sya ũu," aivinga silanga ĩsu ĩsethĩa vayuta kĩw'ũ. So those are issues that we need to determine. Lakini nye kyakwa nĩ kũkũlya mũsyaĩĩsya, tũ support devolution, nũndũ nĩ kĩndũ kĩseo kwitũ ithyĩ ala me kũu mashinani. Na ĩndĩ, o ũndũ naũtavya Betty na mwĩthukĩĩsya, nĩgetha ndiĩtye kĩvĩla kya Senate, nĩ kana tũ enhance mũno maũndũ asu ma devolution ĩla tũũvika mwaka wa 2027. Yeah. Nĩ asante Innocent, nũndũ wa kũka kũneenany'a na ene nthĩ ĩũlũ wa serikali sya mũtiũko. Ala mate na know-how ya ũndũ ngava isu syonthe ithũkũmaa kuma kwa gavana nginya kwĩ MCA nĩmakwatie kĩndũ, na nĩmeũkumbatĩa, nĩmesĩ nakwatwa kathĩna, nenda ũsemba kwa MCA, MCA akambata, akambata, akambata ĩũlũ nginya mavata makesovikĩa gavana. Ve vinya kwĩsovikĩa president, lakini kũvikĩa gavana ve laisi kwĩsĩla serikali sya mũtiũko. Thank you so much. Nũndũ wa ũnthokya vaa, na nĩ hope nĩtwĩthĩwa na ĩvinda yĩngĩ tũendee na kũneenany'a na ethukĩĩsya maitũ. Nĩw'o. So, nĩkwendea mũthenya wa kwaĩla, twĩkomana masaa angĩ, ndyũnengelelya maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 7. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.